Blessing and honor. is upon the throne and unto the Lamb. Blessing and honor, glory and power be unto him, be unto him that sitteth upon the throne and unto the Lamb. Blessing and honor, glory and power be unto him, be Blessing and honor, glory and power be unto him, be unto him that sitteth upon the throne, upon the throne, and unto the Lamb. Blessing and honor, glory and power be unto him. Kunjamasa taqini jikxatasipkta. Aka q'ucht'urinakaxa, aka wali suma jach'a Taytun arnaqawipuniw, aka q'uchurinaka, janiw jasakïkiti akanaka ist'aña. Kunjamtix jupanakaxa kant'apki ukham mapachparaki. Hechos libro thaqt'asipxam. Hechos libro thaqt'asipxam, jaljapasti 9. Mä t'aqat nayraqataruw ullart'ayani. Jaljapasti 90, mä t'aqat nayraqataruw ullart'ayani. Ukchañkamasti Sauloxa janiw amutkänti Tatitun arkirinakapar contra parlañxa, jiwarayañpunwa sasa, ukatwa jilïri sacerdotexa ukxaruxa saräna. Jupasti uka jilïr sacerdotxa arsuwinakapwa mayirakïna, Damasconkir signakaru sarañataki, ukan Cristo arkir jaqinakar thaqañataki, jikxatasinsti warminaksa chachanaksa katuntasina Jerusalenar preso apaniñatakiw amtäna. Ukampisa thaqha sarkaxana niya Damasco jak'ar purkäsinxa, ukatwa mä jach'a qhanaxa juparu qhant'äna, uka qhanasti alaxpachatwa jutäna, uka uspachaw Sauloxa uraqiru jaqnuqtasaw, ukatsti ist'arakïnwa mä urux jupar saskiri: Saulo, Saulo, kunats nar arknaqista sasa. Saulosti ukxarux sarakïnwa: Tata, khititisa jumaxa naya sasa. Ukatsti uka uruxa samarakänwa, jupaxa khitirutixa arkatxa uka khipka Jesusaw wali ch'amaw jumatakix nayataki sayt'añamaxa. Juma pachpa ch'uxriñjaxa, kunjamtixa mä vacax mä ari punta fierromantaxa jupa pachpa ch'uxrintaski ukham sasa. Saulosti juparux kuns tasin juparux sata: Tata, kun lurañax munta sasa. Tatitusti jupa sanu saram marka mantaraki, ukatwa jupaxa lurañamki uka yatisina sasa. Sauloxa chiq sarpanxa uka jaqinakasti wali sustkäna. Ar ist'asinxa ukapachasti janiw khitirusa uñjkarakïnti. Saulo uraqit sartapxisinxa ukatsti ukampis janiw kuns uñjkänti. Juparuxa amparatwa katapinxa Damascosti markaruxa irpaxäna. Uka markanxa kimsüruwa jan uñjkänti, janirakiw maq'känsa ni umkarakïnti. Uka Damasco markansti Tatitur arkiri mä jaqiw utjäna, Ananías sat sutini. Uka jaqirusti Tatitux uñtäna: Ananías sasa. Jupasti sänwa: Tatay, akankasktwa sasa. Tatitusti juparuxa sarakïnwa: Jichhaxa jank'aki saram derecha sata calle, ukatsti Judasa utapana Tarsonkiri mä jaqir thaqham, jupasti Saulo sutiniwa. Jupaxa oración luraskaraki. Ukatsti samkankamwa mä Ananías sata chachar uñji, uka Ananías mantasiña amparapam jupxaruxa luqhati nayranakapaxa uñjañapataki sasa. Ukham ist'asinsti Ananiasaxa sänwa: Tatay, nayaxa uka jaqitwa, walja jaqinakat tuqitwa ist'ta, qawqha jan walintixa juman arkirinakamaruxa Jerusalenan lurki ukanakatxa, jichhas jupax ukaruwa jutaskaraki, jach'a sacerdotenakana arsutanakapampi Tatitun taqi arkirinakam katuntañataki sasa. Ukampis Tatitux Ananiasaruxa sänwa: Saraskakim, nayaw jumaruxa ajllista nayat parlañamataki, yaqha markanakankiru reynakaru, israelitanaka jaqinakarusa nayarakiw juparuxa uñachaya, qawqha t'aqhisiñampatix naya layku jupan utjki uka sasa. Ukatsti mä Ananías sara kawkhankantix Sauloxa uka utaru. Mantasinsti amparapwa jupxaru luqhati sarakïnwa: Saulo jilata, thakim uñtasxam, uka Jesusaw khithanitu juman wasitata uñjañamataki, ukhamaraki qullan ajayuna phuqt'atañamataki sasa. Ukspachaw Saulon nayranakapaxa challwam khillanitjama willirtanïna. Ukatwa jupaxa wasitata uñjana sartasinsti, bautizatäxarakïnwa, manqhasti jupaxa ch'amanïxänwa, ukatsti Tatitun arkirinakapampi mä qawqha urunakarakiw Damascon qamarawixarakïna. Ukatsti Sauloxa sinagoganxa Cristotwa parlaña qalltäna, Jesusaxa Diosan yuqapaw sasa. Tatit jupar ist'ararakism jupusxam, ukatsti sapxarakïnwa: ¿Janit aka Jerusalenan Tatitur iyawsankiri arknaqir jaqi, janirakiti jupaxa akar jutki jupanakar yanqhachiri apnaqañakir jila sacerdotenakar ukaru? sasa. Ukampi Sauloxa juk'amp ch'amampiw arsüna, Jesusax Diosan yuqapaw qhanañchasa, Damasconkir judionakar mayt'añankama. Walja arunaka qhipatsti judionakaxa Sauloxa jiwayañatakiwa arust'apxäna. Ukampisa Sauloxa uka judionakan akhakama willart'apxañäni. Jichhüruxa apóstol Pablojatpi willart'arakiyätan. Aka Gálatas uka libronxa apóstol Pabloxa kamsas sarakïna. Aka taykaxan purakapatpach nayaru ajllisitu sasina. Ukata, uka yuqapankama jupaxa parlarakïna sasina. Ukax kamsañ munixa. Pabloxa kamsasa Tatitu nayraqatan jiwasaxa saraktan. Tatitu, taykaxan purakapatpach nayaru ajllisitu jupaxa arunakap qhanañchañataki. Ina, kuniw yatkti supayax ukharux kamschixna, saskina. Ukata Pabloxa, jupaxa, walja jaqinakaru jiwayañ munarakïna. Kunasatixa aka qullan arunakan ullartan ukaxa. Uka walja Tatitun arkirinakapaxa, ukata Damasco, uka tuqir sarasinxa. Uka pachparakiw Tatitun arkirinakapar jiwarayañ munarakïna. Ukat Sauloxa arknaqarakïnapi Tatitun arkirinakaparu katjarakïna, jupaxa jist'antarakïna, jupaxa lurarakïna. Kunastix Damasco tuqir sarkän ukan jikisirakïnpi Jesucristompi. Ukana wali jach'a qhana utjäna, ukat jupaxa pampar liwinuqtarakïna. Ukat juparux sarakïn, mä arupi ist'asirakïn: Saulo, Saulo, ¿kunats nayaru arknaqista? sasina. Ukat Pablo sarakïnpi: Khitïta sumax sasina. Nayatwa, nayatwa Jesucristox, khitïti juma arknaqta ukaru, jiwasanakaxa. Kunastix jiwasa lup'ktan Tatitun ñapa apktan, ukax wali askipuni jupa, nayaxa 60 maranakaw qhispiyañ katuqarakta. Ukapacha maranaka ukhama nayax Tatitur arkkasinxa uñt'araktpi. Manq'at awtjanakxa pasaraktpi, k'arisiraktan, lunthatasiraktan, ukhamanak lurarakiyätan. Janipuni nayaxa, nayax wali juchararayätwa, ukata kunatixa janiw nax infierno tuqir sañ munkarakiyäti. Janipi kuns lurañ purkarakiyäti, uka Tatitun aruk. Aka chiqa arunakxat kunjamtixa parlkikunaka, Jesucriston wilanakapaw nayana juchanakaxat jariqxitu uka. Niw naxa Pablojam nax jikiskta, jan ukasti qullan arunakak uñjatarakta, ukata juchanakaxaxa jariqatäxatayna, ukpi yatisiraki. Ukapi wali askïnx nayataki. Ukat nayan juchanakaxa jariqatäxatayna, ukat nayraqataru nayaxa yaqha iglesiar sarkayakiyät ukaxa. Sapa domingo urunakapi, khitinakax jupanakaxa ukan yatiqaskarakïna. Kunastix jupanakax ukham ukan qunt'ata jikxatasipkarakiyätha. Ukata, aka mundon uka cancionanakunpi, kanxapar, ukat nayaxa nayraqatar mistsusina. Ukat nayaxa saraktxa, jumanakaxa qhispiyañ katuqañanakamaw sasina. Ukat taqiniw jupanakax sustjasipxarakïna. Uksu jumax kunas kamachtam, jumax luqhitati sasina. Nayaxa ukatpï saraktxa. Taqi jiwasanakaw qhispiyatäxaña sasapï saraktxa. Uka ratuxa taqpach waynanakapï sapxarakïn. Nayaxa kuns lurañaxax sasina. Taqi jupanakax sarakïn kun lurañaxa sasina. Ukat nayatixa ukham anchachkam arxayasänxa. Nayaxa sum yatichasän jupanakaru. Pero janipï uka ratux puyrkarakiyät. Ukat janiw nax yatkarakit kunjam mä phaxsjama pasxipansti. Uka awatiri uka tuqin nayaru mä k'uchuru puriyapxarakituna. Ukat uka ratuxa diácononakas, jilïrinakas taqini jupanakax sapxän juchararätan sasina. Nayaxa, janiw nayaxa iyawsa tuqi suma jakirakti, janiw nayaxa aski lurir jaqïkarakti sasina. Ukata ukhama, kunjamsa akham jaqix qhispiyaw katuqaspa sasina. Ukat culto lurasipkayät uka ratupï sarakituxa. Uksupar jumaxa, mä domingoru jumaxa, mä autor makhatta ukat jumaxa, t'aqhisiyätät sapï sarakitu. Ukat sarakïnxa. Ukatxa, kunawsatixa nayaru sapkitayntu ukkhaxa. Janiw nayaxa ukat saraña. Nayatixa uka tuqin ukhama wali mistsuri, nayraqatar parlir ukhama kasantkuxa. Taqi jumanakaxa, khitinakatix qhispiyaw katuqapkaspan jupanakaxa. Uka ratuxa, janiw nayaxa qhana suma yaticht'añ purirkayäti, kunjamtix na qhispiyañ katuqta ukhama. Kullakaxaruxa qhanpï saraktxa nayaxa, janiw juchanïxti sasina. Ukat jupaxa, kullakaxax jupaxa walpï t'aqhisirakitux, uksu jumatixa ukham katuqsta ukhaxa, wali chuymamaxa janiw ancha ukhamañapäkiti sasina. Taqiniw awatiris aka mä jilïris jupax jupanakax juchararätan sapuni sapxi. Kunjamat sumaxa ukham parlasma sasina. Ukata nayaxa, ukat nayaxa mä, ukata urunakapasipana. Ukata qhispiyawxat parlirixa, ukata juk'at juk'at katuqasipkäna qhispiyay. Ukat mä seminario tuqirupï sararaktxa. Uka misioneronakax ukapachparakipï, jupanakax parlapxäna, ukat chuymaxan nax saraktxa. Nayaxa Taytun arunakap ist'añaxaw sasina. Uka ratuxa suqta misioneronakapï utjarakitayna. Ukat jupanakaxa aka misioneronakaxa, janiw jupanakaxa mä chuymankïkänti, pero jupanakaxa Taytun arunakapï qhanañchapxarakïna. Corea markar jutasinx kamsapxänsa. Coreaxa alwanakax Taytun arunakap ist'apxi. Ukat jupanakax wali Tatitur katthapitaw jakapxi, wali Tatitumpiw jakapxi sasina. Ukat janiw khitisa qhispiyañ katuqapkataynti. Ukat jiwasanakaxa uka ratupï aka Romancrapsata mä misionero jupax wali uñt'atarakïnapï. Uka jupaxa Daegu tuqitarakïnapï. Ukata mä 1000 jaqinakaru jupaxa invitaraki Taytun arunakap qhanañchañataki. Ukat jupaxa ukan mä avión suyaskarakïna. Aka Asunción, uka Japón tuqinkaskarakïna. Ukat khitinakatix ukana parlapkän ukaxa. Ukat aka Misión Web tuqit jupaxa jutarakitayna. Uka Misión Web uka tuqin jupaxa wali uñt'atarakïnapï. Ukan parlasipkän, ukat jupanakaxa ukan parlasipkäna. Ukat sarakipï, Corea markar sarañäni sasina. Ukat jupanakaxa, ukatpï Corea markar jutapxarakïna, Kachuan tuqiru. 3000 jaqinak jupanakaxa, uka tuqina jutapxarakïna. Ukat nayraqatpacha jupanakaxa, uka tuqina Corea markan, uka Roman Club tuqinxa, ukan jupanakaxa ikipxarakitayna. Ukatxa jani jupanakaxa, ukat kimsürpaskipana. Ukat jupam khititix turkakipskän aka arunaka jupampi parlta. Khitinakatix wali kunas paspach jupanakarsin, kun sumax parlaskta sapï saraktxa. Kunjämtix jumaxa arskät ukhamaru nayax, jichhax kun sistxa sasina. Jumax akanak jistaxa sasina, janit ukhamäki sapï. Ukham ist'asinxa, taqi jupanakaxa ukham ikirasipki sasina. Ukat jupanakaxa qhipüru sartasinxa, qhipüru sartasin parlapasipkarakïna. Jumanak taypina, khitinakan jumanak taypinxa mä wastata yuripxtaxa, sasinpï sikt'arakta. Ukat jupanakax ukham ist'asinxa, ukata walja jupanakaxa qhispiyan katuqapxatayna. Jupanakax uk ist'apxarakitaynapï ukata. Janiw khitis utjkänti ukana, yaqhipanakax ampar aytañ munapxän ukat jupanakaxa apaqapxakïnaw amparanakapa. Ukata khititix aka Misión Web uka tuqin uñjasinxa, ukat jupaxa uka tuqin sustjasi, wal sustjasirakitayna. Ukat jupaxa ukanxa, ukana wali jupaxa sustjasisina Inglaterra tuqiru sarxarakitayna. Ukat mä wayna mä misión tuqiru khithanirakitayna. Ukat uka tuqinxa jupax ukat aka mä misionat jupax sarakïna uka tuqiru. Ukata, uka tuqita janiw jupaxa aka visa ukaxa mistsunkarakitaynti. Ukat Inglaterra tuqir jupaxa sarsinxa, ukampi jupaxa mä testimonio churir jutarakitayna. Uka tuqinxa jupaxa, ukat jupax uka tuqina Corea markar sarpan sasina. Manka jupaxa, nayaxa Corea tuqir, janiw nayaxa Corea tuqir sarkiristi sapï sarakïna. Ukat janiw uka, jupaxa uka visa apsuskataynti ukat aka tuqir jutasinxa. Ukat aka iglesia tuqir purinisinxa, ukat janiw khitis utjkänti, janiw khitis qhispiyatas utjkänti uka tuqina. Ukat janiw khitirak khitis utjarakïnti uka arsuri. Ukat jupanakaxa, pä semananaka jupanakax ayunapxarakitayna, Tatitur makhatasina. Corea marka tuqina, kuns jupanakax lurapxatayna. Aka muntpachanxa, aka, ukat jupanakax sapxarakitaynapï, aka Espíritu Santo tuqina. Ukat misioneronaka, janiw walja misioneronaka utjkänti qhispiyatanakaxa. Ukat aka misionakaxa, ukapï amuytatasipxatayna, janiw qhispiyanch katuqapkataynti uk amuytatasipxäna. Ukat jupanakax Corea markaru khithatäxarakïna. Ukatxa, ukhamatpï, aka misioneronakampi jikisiraktan khitinakatix qhispiyatäkän ukaxa. Mä uruxa aka Sunsan tuqiru jutäsinxa. Nayaxa uka tupaxa, uka tuqir jutaxa, aka inglés aru yatichiripï jutarakïna. Ukata, ukan jikisisinxa, colegio tuqin jikisisina, yatiqañ utanxa, ukata niw sapunjama jikiskänti. Ukat jupaxa mä volantenak, jupax ukan suk'askarakïna. Uka ratupi, jichhax jumaxa kawk sarät Taytun arunkap qhanañchirsin. Nayax aka qhatu taypinakaru sarä sasina. Nanakax ukat sarapxarakiristix sapï saraktxa. Ukat jupaxa nayaru sikt'arakituna. Jumaxa qhispiyatäxtati sapï sarakituna. Ukata jumaxa, ukat kunjam yaqhanakaxa qhispiyañ katuqapxaspa sapï sarakitu. Ukat jupax sarakitu. Ukat janiw mä walja urunak paskipan, ukat Taytun munasiñapat nayana juchanakaxaxa qhispiyataxtayna uka. Ukata, ukat seminario tuqiru nayaxa sarxarakiyäta. Ukata, ukan janiw naxa Taytun arunakap suñjatkarakiyäti. Pero janiw naxa kunäkarakiyätsa. Ukat nayaxa aka seminario tukuyxasinxa Taytun arunakap qhanañchañ munarakiyäta. Ukat chuymaxanpi sartarakïna. Uka Coktun tuqinxa, ukan nax jikxatasiskarakiyäta. Uka Chhampali tuqina. Ukatxa, uka tuqinxa, cuartel tuqir sarasinxa, ukana wali ch'ama jikxatarakiyäta, Kimchun tuqin nax yaticharakiyäta. Ukat nayaxa Taytun arunakapa qhanañchasina. Uka tiemponakaxa, ukanxa lurarakiyätpi mä campamento de niños, uka wawanakar yatiñaña, ukata 24 ukha qutunaka qutucht'asin ukata Taytun arunakapa qhanañchiri sarapxarakiyäta. Ukat naya mä aka iglesia tuqir sarasinpi nax ukana, ukanxa, janiw naxa aka presbiteriana sata mä iglesia utkan uka, ukpi jan armasiñpurkarakiyät. Ukata aka mä yatiqañ uta utkan wali jach'a yatiqañ uta ukanxa. Ukat jupanaka ukan kiraqtirinakax sapxarakïnapï. Jupanakaxa, khititixa yatichkän jupapï qhispiyañ katuqarakitayna. Sapa sawar urunakaw nax sarakiyät uka tuqiru. Ukanpi jupaxa, khititixa ukuna, khitis jupaxa ukana, khitis katuqan aka mä anciano jupana phuchhitaparakïnapï. Ukata mä campaña, uka pachparki lurir sararakiyätan. Uka ratupï jiwasanakaxa. Taqi jupanakaw qhispiyañ katuqapxaraktayna. Ukata qhipa maranaka ukata, ukham sarkasin nayaxa pusi iglesianakan ukham campañanaka lurasirakïna uka tuqina. Ukat kunas nayaru pasarakitayntu. Kunatix nayaxa pachaxa utkänxa ukhaxa, taqpach jilanakar tantacht'apisina ukhama nax Taytun arunakap qhanañchir sarañ munarakiyäta. Ukata sapürunjamapi nax Taytun arunakap qhanañcharakiyäta. Qhanpuni nayaxa qhispiyañ katuqarakiyäta. Janiw ancha jan walikiti aka Tatitun arunakapaxa, kunas jupanakar kamachpacha sasina. Ukat iyawsaw tuqit jiwasanakax qhanañchaskarakiyätan. Iyawsawiti jiwasanakaxa uka tuqina qhanañchin, jupanakax taqi kanak lurapxarakini. Ukata jupanakax janipï ch'amanïpkarakiti jan Tatitun arunakapa ist'asinxa. Ukat nayax panichasxarakiyät uka maranakana. Ukat nayaru esposaxaxa mä wawa wali suma nar churarakitu. Ukata, uka tuqina. Ukatxa, uka tuqinxa. Ukat nayraqatpacha. Ukat uka tuqiru sarasinxa. Ukata aka 75, 76 uka maranakanxa. Uka ratuxa Taegu tuqinxa, ukanpi seminaristanak jupanaka tantacht'at jikxatasipkarakïna. Janiw nayaxa kunjama aka seminario lurañsa yatkarakiyäti. Ukata uka tuqinxa, ukatxa, uka tuqinxa, asamblea uka tuqina. Ukat nayax jupanaka thaqhir sararakiyäta. Mä yatiqaña uta nayaxa munta sasina. Janit jumax akan sañ munkta sasina. Ukat jupax sarakïna. Kunjamat jumax akhama amuyta, akax wali askipuniw sasina. Ukat nayaxa wali k'uchiki jikxatsirakta, ukata nayaxa ña jilïrïxtwa sapï sarakïna. Ukata mä 10 maranakas utjaskaspana jumampi irnaqirist, nayax janiw jilïrïxaraktpï, janiw naxa jumampi. Ukata walja jupax nayarux churakitan, mä q'ipuniw churitu. Ukat nayaxa, aka nayaxa, janichkuna. Ukat Tatitux nayat armasxpachaytucha sap ukham amuyarakiyäta. Ukata wasitat jutarakituna. Aka 86 uka maraxa. Uka ratux nayaxa. Uka ratux nayaxa sata qalltasina, ukana, ukata khitinakatixa wasitat yuripkatayna jupanakapï tantachasipxarakïna. Uka aka 60 maranakaw pasxi kunasti qalltkayätan ukanaka. Ukata ukhama. Ukat ukhampi Tatitun arunakap qhanañchasktan aka muntpachana. Inasa walja waranqa misioneronakaw muntpachanki. Kawks jupanakax sarsipki Misión Buenas Nuevas jupanakatix sarkixa. Ukaxa wali yaqha kastarakpin. Kunastix maynix sarki ukaxa. Ukat kunastix maynixa sarki ukaxa. Misioneronak sarapki jupanakaxa nayat juk'ampi irnaqapxarakixa. Ukatxa qalltanxa. Aka arunakampixa Estados Unidos markarupï sarapxaktayna. Uka ratux Corea markanxa. Janiw jiwasaru pasaporte uskarakïnti sarañataki. Ukata aka, uka tuqinxa. Ukat jaqix uka tuqir jutasinxa, sapxa aka olimpiada tuqir jutasinxa. Inas uka tuqir jutapchin ukaxa. Ukat janiw khitisa aka primavera uka tuqinxa. Ukat uka tuqinxa sarakitayna. Ukata Estados Unidos markaru sarañataki, ukata uka tuqinxa janiw jupanakaxa panititäptati sasina. Kunat jumanakaxa Estados Unidos markar sarapta sasina. Uka tuqiru nanakax sarañ munapta sasina. Ukata jumanakax sarapxam sasina. Ukat nayraqat pachapi, ukat Los Ángeles tuqir purisinxa Tatitun arunakap qhanañchiri. Ukat otoño, uka tuqinxa Berlín, uka tuqinakan Tatitun arunakap qhanañcharakiyätan. Ukat jichhaxa mä qawqhanak pasipanxa munpachanpi qhanañchasiski. Aka misión Buenas Nuevas ukaxa mantaraki, ukata wali qhanañchasiski aka arunakaxa. Ukat qhanañchaskaraktan. Ukat wali askipunipi aka Tatitun arunakap qhanañchaña. Aka Hans Uli jupa jilataxa, kunjamtix jupa katxapkän, ukat ñäpuni jupaxa jiwaraki. Ukat wasitat jaktasina. Urasaxa, kunawsatix jiwasa aka celular tuq parlasin jupaxa wali askinak lurapuni luraraki. Ukata, uka tuqinxa. Ukat wal jaqinakaru jupaxa jawsasina utapana. Ukat nayax sikt'arakta jupar kun sumax manq'ta sasina. Naxa arroz ukaki utjiti sasina. Jani nayaxa walja qullqimpi nayax. Uka Tatitu nayaru yanapit taqi akanaka, uka wali aski sasina. Ukata taqinjama jupanakaxa manq'ata utjasiñ pasapxaraki sasina. Uka tuqinxa mä misionero uka tuqit jutasina, Hans Uli tuqita jutasinxa. Ukatxa, kunawsatixa Hans Uli jupat parlasinxa, ukat jupaxa sustjasinxa sarakïna. Akhampi, aka Misión Buenas Nuevas ukaxa, jupan misioneronakapaxa khitataraki, aka munpach tuqiru khitatäskaraki. Ukat jaqixa, janipi sum uñt'apkitixa, aka Misión Buenas Nuevas ukata, khititix uñt'ki aka Misión Buenas Nuevas ukaxa, wali muspharataw jupanakax jikxatsipxaraki. Walja waranqa awatirinakaw aka Estados Unidos markatxa, ukat jupanakaxa parlapiskta, jiwasa pachpaki irnaqañ munapxaraki. Nayrur paskän ukax. Walja markanakarupi saraktanxa. Uka nayrürunaka paskän ukhanakaxa. Walja jaqinakapi jutapxarakitayna. Mä samkäkaspas ukham amuyasarakit. India tuqirux ukapachparakipï sarakta. Taqi jupanakaw qhispiyañ katuqapxarakïna. Mä campaña lurañ muntan ukhaxa, taqi jupanakapï nuwasipxaraki jiwasar jawsiñataki. Ukat urasax nayax saraktxa. Ukat saraktpi, akaxa, akax chiqati sasina. Ukapi mä askiraki. Ukat Sauloxa. Ukat uka Sauloxa Tatitun arkirinakaparu thaqarakïna. Ukat Tatitur uñjasin jupaxa Tatitun arunakap qhanañchan qalltarakïna. Ukat jupanxa mä arukirakipï. Jesucristompiw jupax jikisirakïna. Saulo, Saulo, kunats nayar arknaqista sasina. Khitïtas jumaxa sapï sarakïna. Nayaxa Jesucristot nax juma arknaqista uka, ukat Sauloxa wal sustjasirakïna. Ukat jumaxa jaktanta, janiw nax yatkayäti sasina. Ukat jumax markar saram sasina. Ukat jumaxa, jumaru sätam kun lurañama uka, Damasco tuqir sarakïna. Ukat jupaxa ukan turkakipstatayna. Ukat kunastixa qhispiyan, ukat jupaxa Damasco tuqir, ukat jupaxa ukaratpachaw Taytun arunakap qhanañchasarakïna. Nitkha jupaxa Sauloki, uka jupax wali ch'amamp juk'ampi qhanañchäna aka arunakap, ukapï wali askïna. Ukat ichaxa, kunawsatixa yaqha markankarsa aka qhanañchir ukhaxa. Ukat uka tuqinxa Romapï amnaqarakïna aka munpacha. Ukata aka apóstol Pablo jupapï qillqarakïna mä arust'äwi jupanakaru. Jumanakaru qhanañchayma, khitinakatixa Roma markan jikxachipta jumanakar sasin. Ukatxa, ukat Roma markar jupaxa mantarakïna. Ukat ukanxa Roma markapï amnaqarakïna munpacha. Ukat jupaxa, ukat ichaxa jupanakaxa arknaqatäna. Ukata jupaxa, ukata Roma markar janipï, jan sayt'asaw Taytun arunakapax qhanañchasarakïna. Misión Buenas Nuevas ukaxa. Ukata ichaxa mä jupanakan ukat Taytun arunakap qhanañchañ qalltarakiyätan. Ukata khitinakatixa aka Taytun arunakap qhanañchasina. Ukata walja awatirinakapï jiwasana yatichäwis ist'asin jupanakax qhispiyañ katuqapxaraki. Ukat nayaxa ichaxa Taytun arunakap qhanañcharakta, icha arumata nayax África markaruw sararaki. Ukata, ukapachparaki nayaxa aka abril phaxsinsti ukapachparaki Dallas tuqir sararaki. Ukata aka predicación uka. Ukapachparakipï aka Taytun arunakapa qhanañchasina. Janiw nayaki lurkarakti. Walja jiltanakawa khithatäpxaraki yaqha markanakaru. Kawk sarasipkam. Tatitun arunakapaxa wali qhantaskaraki, ukapï wali askixa. Walja awatirinaka yaqha iglesianakatwa kunastixa tantachastan, ukat ist'apxi Taytun arunakap ist'asin, ukat jupanakax wali k'uchiki jikxatsipxaraki. Nayaxa urasax nayaxa lup'irakti aka apóstol Pabloxata. Jupaxa aka Taytur arkirinakaru kathapirakïna, ukata jist'antarakïna. Ukat jupax ukapachparaki cárcel tuqiru apayatarakïna. Jupax janiw, jupaxa Taytun arunakapa. Ukata jupaxa, ukat jupax uka tuqina, ukat sapxaraksma. Ukat jiwasanakax arknaqatätan. Ukata jiwasampïkasina. Ukapï wali askix jiwasanakatakixa. Ichaxa, kuns jiwasaxa aka misión lurañapa. Jiwas taypinxa aka exterior, ukat yaqha markanakar sarasinxa. Kuntix jiwasa akan lurasktan, jiwasaxa domingo urunakaxa, ukapachparakipï samararaktan, uras awisax ikiraktan, manq't'asiraktan, jan ukham lurapxañti, jan ukasti, Taytun arunakapa qhanañchir sarañäni. Maynit maynikama, khitiskpasa, khitiskpasa, uk anqar mistsusina. Qalltasinxa, qalltanxa janiw kuns lurañ puripkatat, pero Tatituti irnaqani ukhaxa. Wali askiw jumanakan jikxatsipxarakini, ukapï nayaxa supayaxa. Jiwasan qullan ajayus jiwayañ munaraki. Ukata mä kullaka jinchun jupaxa. Janir jupampiki jikiskäsinxa. Mä kullakax sarakitupi. Jumaruxa, jumaxa jupampi jikismati sasina. Ukat jupaxa, jupax pusan tuqina mä negociopapi utjarakina. Ukat panchasxasina. Ukat jani, ukat jupampi, esposopampixa. Ukat utata mistusina wawampixa. Ukat tataykapampi, kullakapampi yanapapxarakitayna uka negocionakapana. Ukata mä yatiriw utjarakitayna uka tuqin uñt'asin. Ukat jumaxa janiw aka jilamampi, taykamampi jumaxa qhañamatsin. Kunjamaskpasa jumaxa ukanakan jakaskta askinjama sasina. Ukat jupaxa taykaparu, jilaparu khitamachxarakitayna. Ukatxa. Janiw nayaxa akanak sañ munkarakmati. Jumaxa aka empresa tuqit jumax sarxam sasina. Kunastixa nayaxa aka tuqinkayatkwaxa. Ichax kuns luraxcha akhamti jumax khitawachxtätkwax sasina. Ukat jupanakaxa uka tuqinxa. Ukat mä wawapi utjarakïna uka tuqina. Wali jiwakiraki. Ukata aka kullakaru jimchun juparux aka yatirix kamsasaraktayna. Jumata wali jiyankañapa aka pachamaxsina. Ukat jupax wali mä wawa wali jisk'aki. Ukat jupaxa khitinakatixa Seúl tuqin uñt'atanakapa jikxataskän ukarupi khitxarakitayna. Mä urux arumäxarakïnwa. Wali arumäxapunïnwa. Ukat aka kullaka jimchun jupax jikxatasisina. Sarakitaynapi chun sasina. Ukat jupax uk ist'asinxa. Uk ventana uñtiriw sararakïna. Ukata ventana uñch'ukiskänkuxa. Mä silla uskt'asin jupaxa t'iskt'arakitayna. Mä departamento, mä aka 33 ukha pisonirakïnwa. Ukata kunastix jumaxa, jumaxa kunastix uxat ukha taqikunaxa. Ukat jupax uka altut t'iskt'añ munarakïna. Jupaxa ña t'iskt'añampixänwa. Ukat jupaxa, uka tuqina wali, mä tuqin, mä phaxs faltkïpan jupanakax tantachasipxatayna uka tuqin, ukat kut'anisinxa, utar kut'xasinxa, ukanxa, ukan jupaxa, qhipuruxa, ukana wakichaskäna, ukan t'iskt'añataki. Ukat maynipi jan utkarakïnti. Ukat uka tuqinxa. Ukat jupax uka tuqin, baño tuqin jiwayasirakitayna. Ukat jupaxa janipi kunas jupar faltkarakïnti. Ukat aka kullaka jimchun jupaxa. Kunawstixa aka utapat t'iskt'añ munxän, jiwayasiñ munkän ukaxa, jupaxa aka ar ist'asin jupaxa jiwayasitayna sasina. Ukat aka ar ist'asinxa, ukat jupaxa ratukipi uka ventanakapa ist'antasirakitayna. Ukat jupaxa, uka tuqina. Ukat jupaxa aka iglesia tuqinxa jupaxa, jimchun ukampi. Kun sumax luraskta sasina. Nayaxa thaqaskta mä qulliriru thaqaskta sasina. Nayaxa jumaruxa kun saskitam, nayaxa ak sañ munsma sasina. Ukat jumaxa awatirim phikisim sasina. Ukat jumaxa jupam phikisixa kun luratax sasina. Ukat jumaxa uka Saúl tuqi ukat nayax juma thaqirirtama sapï sarakïna. Ukat uka kullakaxa nayampi jikisirakïna. Ukat nax jupam ist'asinx kuntiskan uk ist'asinxa. Aka jan wali ajayu jumaruxa apañ muntam jiwayañ tuqir sayañamataki sapï saraki. Ukxa nax qhanpi uñjarakiyätxa. Ukat jupax aka esposopampis jaljtxän uka ratuxa. Ukat jupaxa aka Saúl tuqir sarkän kusa. Uka jupax jan wali. Ukat, uka tuqin jupaxa aka espíritu maligno jupaxa aka kullaka mantasinxa. Ukana jikxatas jupaxa. Ukan qhan jupaxa juparu tukjañataki jikxatasirakïna. Ukat aka kullaka khimchu jupaxa ni uk yatkarakïnti. Ukat nayaxa saraktxa. Jumaxa Tatituru iyawsañama sasina. Ukat jupaxa uka ratux sarakïna. Jutiri nayax iyawsä sasina. Janiw jupax yatkänti kunaratus jiwxani uksa. Ukat jupax nayaxa wali jach'at art'araktxa. Wali jach'at, ukat jupaxa iyawsatayna Tatituru. Ukat jupax qhispiyaw katuqxarakitayna. Ukat apuchan phusan tuqiru. Jumaxa nayra taytanakaru, jumaxa Jesucristoru, ukat jumaxa, jichhaxa jan walir purin, ukat jupaxa. Uka phusan tuqir purisinsti. Ukat mä Tatitus, uka tuqin jiwaspkaxa, nayarak jiwki ukaxa. Janiw ukanak nax dejkat pasañapatak sasina. Ukata, amorita ukanaka nakhantiripipaxa. Uka amuleto ukat jupanxa wal kustatayna sasina. Ukat jupanakaxa baño tuqin uka q'al nakhantayarakitay. Ukat aka kullakaxa kunasti qhispiyañ katuqkän ukaxa. Saúl tuqir sasinxa ukanxa. Ukat jupampipï phuchhapax jakarakïna. Ukat uka ratu kunatixa aka jan wali espíritu juparuxa. Ukata aka infierno tuqiru apañ munarakïna. Ukatan jutirin naya iyawsä sapï sarakïna. Ukat jupaxa iyawsxarakitayna Tatituru. Ukat kunawsatix nayaxa. Ukat kunawsatix nayaxa jupar infierno tuqir apañataki. Wali ch'ama tukuñataki. Ukata aka infierno tuqir, ukata aka nuwasiwix wali jach'api tukxarakïna. Kuntix jiwasa atipksna ukaxa. Ukat jiwasaxa Jesucristoru, ukat Jesusampiw jaktan, Tatituw jiwasampiski. Iyawsaw tuqit jiwasax qhanañchañäni aka arunakxa. Ukaxa wali askipuni Tatituxa jist'araraki taqi thakinaksa. Khitinakatixa aka seminarionkirinakaxa, jupanakaxa janiw khitikunapkaskam qhatsipxarakïna. Ukata kunawsatixa. Kunatix nayax p'inqast ukhakamaw nayax yaqhipanakaxa wali aski qhanañchapxaraki. Ukatakamunpach tuqin, jiwasan amparanakasarupï usk'araki. Ukat jiwasanakaxa tantachasiraktan. Ukat aka Silver sat jupanakarus uka pachparaki. Ukat jichhax akanak lurañän sasina. Nayax uka pachparakipï. Aka walja kuti nayax qhanañcharakta aka arunaka. Ukapï wali askix jiwa jichhürunakana. Ukat ña aka fin del mundos purinxarakina, pero ukat supayaxa walja jaqiruw apañ munaraki, aka t'aqhisiwir apañ munaraki. Pero Tatitusti, ukata jiwasanakaru apsusina, aka juchanakat apsusina, jupatakataki, ukata irnaqañ munaraki, taqi aka jaqinakataki, ukax wali qhanarakipï. Jesucristox wali juk'amp ch'amaniw supayat sipansa. Uka pachparakiw ukhama, ukat kunawsatixa jiwasaxa Tatitun jaktan ukhaxa, Tatitumpiti jiwasax jaktan ukhaxa, ukat jumanakampi jakasina, uka waranqa waranqa yanakan yanapt'apxarakïtam. Ukata aka misión tuqinxa, jumanaka, yaqhipanakanxa, Tatitun arunakapa qhanañchasina, ukat kunjamsa ukham jakawinakapaxa, ukata urasaxa, jiwasaxa, kunawsatixa Tatitu akham jaktan ukhaxa, ukhax wali askirikipï, ukata jiwasaru kunjama taqi akanak tuqipï jiwasaru. Ukat nayaxa aka Mesías sata, ukat jupanakaxa, ukat nayaxa nayraqatpachapï ist'araktxa. Tatit nayraqatanx wali yuspagararakta nayaxa. Wali jiwakpun jupanakax q'ust'apxaraki. Jupanakapï wali nayraqat kuru sata aka muntpachana. Kunjamaskpas jiwasanak taypinxa, ukata jupanakax thakinak jist'ararakïna. Kunawsatixa jiwasaxa, kunakuruskpasa, janipï kunasa yanapt'irisa utkarakiti. Pero ukat supayax jiwasanakaruxa, ukata jiwasaxa aka, jiwasaxa ukham jakañasatakipï. Ukata wali askixa. Ukata urasax nayana, nan purakarakipï wal usarakituna. Ukata, ukata. Ukat naya janiw hospital tuqins qullañ puripkarakïnti. Ukata, uka tuqin, ukat jupaxa, alwatpachpï jupaxa. Ukat ña jupaw uka 80 maranixarakïn, ukat jupaxa hospital tuqir jutasina. Ukat jupaxa, ukanxa, uka tuqina, ukat jupax nayaru uñjarakituna. Ukat jupax sarakïn. Arumaxa, arux saraktxa. 1999 uka mararakïnapï. Ukatxa. Uka mä utan winkt'atay qhataskarakïnta. Ukata aka, sariñaxa. Pusi kuti nayaxa saraktxa. Ukat uka tuqinxa. Nayaxa ukan jakiristi, nayaxa uka tuqinxa. puriristi sasina. Nasarkasinxa. Ukat wali askiyata ukaxa, qayaru aka k'uma pachas utjkitinataki, uka kunjamti manq'añaxa uka tuqitsa. Urasaxa arumapï saraktxa, urasaxa ururakiw sararaktxa. Ukatpï, ukat nayaxa wal Dios pagarta Tatituru. Ukata nayax janq'u p'iqkunaxarakt, uras nax jilïrjamaxaraktpï. Ukata Tatitun nayaxa wali Tatitur Dios pagarakta. Ukata jiwañkamaw nax Tatituru arunakap qhanañcharki. Tatitux janit yanapt'kitaspa, ukham nayaxa, ukhampi nayaxa sarantaraktxa. Kun, ukat nayaxa, ichhax jilïrixtpï, ukat awkixa. 70 maranixasin jupaxawxaraki, ukat nayat juk'ampi jilïrixarakinapï. Ukat Tatitu nayaru aka suma janchi churitu. Ukat nayaxa Tatitutak jakkasinxa. Ukat nayax taqikunaw askinjam lasa awkiskpasa. Ukata jumanakaxa jan ukana, jumanakaxa ukata sarapxarakim, Tatitun arunakapa qhanañchiri. Ukat kunastix jumanakaxa iyawsawi katuqapxäta. Ukat jani jumanakanxa wali aski. Ukat Tatitu jumanakaru churapxarakitam. Kunat nax k'umaraskta Tatitu nayaru uñjasiskitu ukata. Kunjama kutiskpas jumanakaxa, ukata Tatitu parlapxam aka calle tuqinakana. Ukata jumanakaxa waynaru tukupxäta, ukat k'umarakiw jikxatsipxarakïta. Chiqpachansa nayaxa, qalltanxa nayaxa, waliskikpi nayaxa. Aka 1999 uka tuqinxa janiw nana riñonakaxasa walt'karakïnti. Ukat janiw nayaxa khitirus, ukat chuymax jaxsayt'añ munxarakïna. Ukat apóstol Pablo parlanxa. Ukat waljanis jupan, jupa contrasit'asipkäna. Tatitu ukat juparu uñjarakïna. Ukat Tatitux juparux uñjapunïnwa. Ukata Roma tuqiru sararakïna. Ukat Tatitun amparapaw jupar uñjaskarakïna. Ukat jupaxa. Ukat alwanxa, alwa sartasinxa. Ukat arumaxa, uka pachparakiw aruma kut'xarakïna. Kunasa, ukana. Ukata, uka tuqina. Ukata iglesia tuqina, ukat alwa jutasina. Jichhüruxa nipi. Ukata aka kullakaxa, nayaru manq'a jit'apxaraktina. Ukata alwaxa, janiw aka arus ukax utjkiti, aka arunaka qhanañchkasina. Ukata, uka taqi waranqa, waranqa yana uka Tatitux yanapt'araktu. Cadernaim uka tuqin jilatanakaxa. Ukat, uka tuqinxa. jumanakana uka tuqina jan wal usuta jikxatsita. Janirji ukasina Tatitutaki jakapxañäni. 100 maranakas jumanakaxa k'umarakiw jakasipkarakïta. Kunastix Tatituk jaktan ukhaxa. Aka, kunastix aka uraqita aka kullakax sarxän ukhaxa. Nayaxa uka, nayax mä viajet kutt'anisin, janiw nax yatkayäti jupaxa kutt'antapa. Ukat jupax ña mä 100 jila maranixarakinapi. Ukata Tatitun wali aski. Ukat aka awatiri tuberculosis jupaxa ña jiwañampixarakinaw. Ukata Tatitun arunakapa qhanañchasin, ukat jupax jaktxarakina, ukat jupax wali aski. Chiqpachansa jiwasaxa, aka Tatituw juparu qullarakina, jiwasanak tayp, jiwasanak tuqiw Tatitux irnaqaraki. Ukata jiwasaxa qhipurun, qhipurun sakipï saraktan, ichhaw wakisi. Ukat jiwasaxa aka mä jiwasax jupanakaru Tatitun arunakapa qhanañchañataki. Khititix jiwasaxa munktan jupanakax jan munkaraktanti. Ukhama jumanakan jakpachpi Tatituxa, Tatituti jiwasar yanapt'astanixa, aka jakäwixa. Taqi, aka jakäwisax wali askin, nayaru yaqhip uñjapxitu aka pelotanak anatirix, jumax qawqha maranita sasina. Ukat jupanakax 80 maranixi sasinxa. Ukat janiw naya aka na maranix, ukha maranix khitis anatkiti. Ukat Tatitutaki jiwasax jakañäni. Ukat Jesucristo jiwi jiwasanaka tuqi jakaraki. Ukat ichha alwana wali askpuni jupanakax, aka kuru gracia jupanakax q'ucht'apxarakina. Jan jupanakax, jan samart'asapuniw jupanakaxa yatiqapxaraki. Ukat jupanakaxa janiw khitisa ukhama iskarakiti. Ukat iyawsaw tuqi. Ukat jupanakax jichhaxa. Kuns jupanakax lurapan. Ukat sarnaqapan. Uka pachparaki sarnaqapan. Ukata jumanakapar purpan. Ukat jumanakan ukhama jakasina. Ukata ukhama jilataxa 102 marankama jupanakax jakarakina. Ukat jupanakax ukhama jakasina. Ukatwa jiwasa aka misión Buenas Nuevas uka tuqinxa, jiwasaxa, nayaxa, aka 111 ukha marankama jakäsasina. Jiwasaxa Tatitutak jakarakiñäni. Pabloxa Damasco tuqin jupax jikisxasin Jesucristompi jikisixa. Ukat jupampixa Tatitutakipï jakarakïna. Walja jaqiru jupax qhispiyarakitayna. Walja markanakaru. Jan jumanakax sapxamti jilïrïxtwa sasina, jan ukasti Tatitutak jakapxam. Ukat mä marak jumanakax jakapxam. Ukat jumanakaxa amtasipxäta wayna tatxañanakama. Taqi usunakaw sarxarakïna. Khitis jumanak taypin usut jikxatsipta, jumanakax sartapxam, inas usut jikxatsipta, ukat jumanakax jan qullq jan utjirin jikxatsipta, Tatitutak jakapxam. Ukat khititixa Tatitutak jaki jupanakaxa. Ukata jumanaka taypin, jumanaka muytanx taqini qhispiyapxarakini, ukaw wali askini. Chiqpachansa. Ukata jumanakaxa Tatitun arunakaparjam jakapxarakim. Khitinakas ukham jakapxäta. Khitisan ampar aytapta. Kunat sumaxan aytta. Ukat jichhaxa Tatitutaki jakapxam. Ukat Tatitutak jiwasanakax luqhiptapxañäni. Ukat wali Tatitun munasiñapat jiwasanakaxa, ukat taqi jumanakaxa, ukat jumanakaxa Tatituru katuqapxäta. Ukat Tatitu jumanakaru mä bendición chuymanapxatam. Yuspagara.